Este fin de semana las personas sensibles al ruido y las mascotas tendrán que huir de la ciudad gracias al último invento de Noelia Arroyo. La alcaldesa ha decidido que una mascleta era una gran idea, sin pensar en el bienestar de nuestros vecinos ni de nuestras mascotas. En lugar de promocionar nuestras fiestas y tradiciones, Arroyo prefiere montar una falla y hacer ruido, para que no se escuche su nefasta gestión económica. Las cuentas tienen un déficit de 5 millones de euros y para silenciarlo hace falta hacer mucho ruido, aunque sea a costa de nuestros vecinos y de nuestras mascotas.